Let me finish. I'm the president, you know. Don't forget. Don't forget that. Good morning, Malawi, Inde, Nesta. Ndiye samadzuka bwino. Dzulo tisanagone nthawi ya kuno ku China usiku. Tinamvetsera press conference yoyamba ya Professor Peter Mutharika. Tinali ndi chidwi kuti timve kuti kodi tasankha bwino. We have ushered in new government, new president, new ruling party. Koma sikuti ndi ya chilendo, chipanicho si cha chilendo, chipanicho ndi chakalekale. And chili ndi mbiri, chili ndi history. So anthu amakhala benditi mafears tinantina kuti what version of DPP and what version of Peter Mutharika are we going to get? Because this is version yayina ijainali .1, this is .2, Peter Mutharika .2, yeah, anyway, what tapezapo zotani pa press conference ya Dzulo kusatalikisa nkhani ineyo ndasangalala nayo, ndiyo pasa chilimbikiso a president alankhula zinthu zolimbikitsa zopereka confidence. Number 1, a president abwera kuzapanga reconcile ndi anthu, akufuna unity, akufuna dziko lonse, and mene anthu avotera kuchokera ku north mpaka ku south, ku east, ku central, anthu kuvota zimene zija president azipanga note and Dzulo alankhula. Okay, kuti he has learned something from there, and he knows that he's coming into power to represent Malawi, not to represent a certain group of people or a certain region, yeah, or party alone, kumano to represent Malawi. That alone ineyo zinandipasa confidence. Anayamba nditu kuthokoza aliyese, kuthokoza predecessor awo, kuthokoza wina aliyese for kuwavotera, right? That was coming and really zopereka chiyembekezo. Mfundo zenizeni zandipasa, so not really surprised, because I know how capable the president can be. So I'm not really surprised. Komano being realistic, president omakhala realistic, president oyankha mafunso ngati akudziwa chimene akulankhula, convincing, right? President who lectures you, president who teaches you how to do things. Isimapereka confidence. Kusiyana ndi kuti president azilankhula ngati so iye sakudziwa kanthu. Kumadabu aso president, does he believe what he's saying? Ena amaona ngati president abwera ndi vengeance on MCP, on anthu amene amatu wana chancha. He didn't show any signs of that. Okay, he's not coming here after people to be after people. He's coming here to unite the country and to work hard for the country. Zose zondibwira ntima chinaso choosing people anapanga point, and chinthu china chimene chanisangalasa ananena ndithu kuti they are getting ideas from people. You saw how open he was. He said we should be open-minded. This is 2025. We are getting some ideas from people, and I liked that. I would love the president to listen to my ideas as well. Komano, I loved that the president accepted or acknowledged they also get ideas from people. Okay, somebody was advising the president kukale ministry of whatever, and the president joked about it. He talked about other countries that have ministry of happiness. Yes, and we need something, especially on ethics. Okay, we need a code of ethics, we need government ethics, we need people who understand the ethics, people who oversee public officials, elected officials are adhering to ethical issues. My decisions yao ndimena kupangira conduct zinthu. That is very important.
Chinaso chimene chinandisangalatsa ndipokambapo za kusuntha ma department ya boma kuti apite ku Lilongwe. It's not bad kuti ku capital city mukayike koma headquarters anu, koma it shouldn't be a must kuti department iliyonse ipite ku Lilongwe. The whole office should go ku Lilongwe. Even ma department onena kuti ali ndi infrastructure ku Blantyre, ali ndi ma buildings awo. Matsotso ndi makra ijayo ili ndi ma buildings awo ku Blantyre. Kapena nene kuti inali chifukwa agulitsa building ya makra ija ya kujina likono. Makra ija used to have its own properties ku Blantyre, meaning kuti akakhala ma offices mwawo, they were not spending money on rentals. Anabanga force ose tulilokati ku Lilongwe, ndikumaka panga renti ma building ku Lilongwe, ma office kaya 3 ku Lilongwe, ma locations 3 amakala ku Lilongwe, osewo a rent millions every month paying for that. Ma staff wao analibebe manyumba mu Lilongwe, manyumba ali ku Blantyre. Some of the staff were forced there, they have to rent, they have to pay for rentals, millions. 5 years you say makra yakhala ikupanga ma rentals ku Lilongwe, kusiya ma building awo ndi staff yawo omwe amakhala olere ku Blantyre. Imagine what kind of reasoning is that? Osamanga building ya nyowani kai ku Lilongwe ko bwanji, musanapange move, let's get land, let's build. You build, you move into your own offices. Why you leave your own house into kumaka panga rent? Alipo so my department saying like that. We shouldn't do it. Our president atipasa chisanzo chabwino maiko ngati South Africa, kumakhala capital, kumakhala parliament, kumakhala ukuso ina administrative, kuchimodzimodzi ku US, maiko ambiri zimakhala choncho. Even ku Tanzania komweko, ku Dodoma capital, ku Dar es Salaam kumakhala somawa. Sunganene kuti aliyesa achoke ku Dar es Salaam ukabwere ku Dodoma. You don't do that. It has to be done bwino. It has to be done bwino. If you are moving people, RSA are not the same. Taona ni situation yao, mkwabona kuti our situation yao, arrangement ya bwino ingakhale yodani. Koma don't kill one city for another. We killed Zomba the same way. We don't have to kill every city with bus for Lilongwe. No. Balance. Balance. Lilongwe, Zomba, Blantyre, balance. Yeah, guys. What else? They are taking time. Upon transition, inauguration, anthu. We are looking forward into that to that, and we are wishing Malawi the best. No. We are not worshiping or praising. This is a moment, we are not here to wish our country bad. We are not here to wish DPP and APM fail. We are not here to wish kudizinthu into zisayende. We are here wishing kudizinthu into zikhale zabwino. Zikayamba kuonekaso kupangidwa zinthu zosakhala zabwino, we will speak. Koma right now, sitinaonepo zoyipa, tikuona zabwino. So we will be speaking that. Zikomo kwambiri.